Bibir dikulum, dikunyah-kunyah. Assalamualaikum semuanya. Lah, abang lagi lagu apa sih, Bang? Lagi bikin konten. Temen-temen bawaannya itu. Ya, namanya daripada diem bae. Bagian orang ada yang nonton ya, yang penting mah kita bikin konten. Ngomong-ngomong sepi ini ya. Ah, hidupin lah. Apanya? HP, tonton rame. Kamu ngebus. Bocor. Zaman lagi corona, Bang. Susah nyari kerja. Yang bikin kontennya kan temen-temen betul orang begini. Orang yang nginduin kopi yang ini ya. Langkah orangnya, Bang, lagi pada pergi. Ya, Wan. Ya, juga apa tong? Zaman sekarang zaman susah. Tapi sekarang ada yang lagi rame, Bang. Apaan, Bang? Cupang. Cupang. Iya. Dikecup langsung ngepang. Iya. Sekarang apa gak laku? Dari empan cupang gak laku, kan? Iya. Kutir, tahu kutir, Bang, kutir. Kutu air. Nyamuk. Lah, nyamuk gak laku, Bang. Bocah. Dari mana, Tong? Dari mana? Nah, lu cengar-cengir bae. Orang nanya, jawab. Alah, bocah dia dong. Orang ditanya dia mau kabur. Ngeri juga di sini ya. Tanya kabur, emang gue serem banget, Tong. Emang begitu kalau polisi sama kuncinya mah. Wah, ilah ampun lah gue. Tuh. Bagian kita mau yang bantuin ngejak konten ya. Iya, bagian kita mau, Bang. Ngejak konten orang yang berlaku. Dia udah mulai ngerekam ya? Langsung masuk dia gimana? Terserah. Enggak ada. Ada. Nunggu musik dulu. Iya, nah.